Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, para imam, dan seluruh tokoh agama yang sempat hadir. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak Kepala Desa beserta seluruh kepala desa yang sempat hadir, para pejabat desa dan pejabat pemerintah yang mewakili Bapak Camat, terkhusus kami muliakan dan kami ta'zimi Bapak dari TNI dan juga Bapak dari Babinsa, seluruh jajaran panitia pelaksana peringatan halal bihalal, juga terkhusus kepada tim hadrah dan juga ibu-ibu majelis taklim yang mohon maaf, Bu, saya tidak bisa sebutkan satu persatu karena pasti seragam yang berbeda juga dari majelis taklim yang berbeda. Seluruh masyarakat, tamu undangan yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus pelaksana kegiatan keluarga besar jamaah Masjid Hidayatul Maula bersama dengan masyarakat Dusun Lero, Desa Wiring Tasik. Dan ini sangat luar biasa. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Ma, nggak bisa dua-duanya itu. Ada yang tidak mengerti bahasa Bugis? Oh, degaga? Oh, ada. Oh, masya Allah. Kalau satu saja tidak mengerti, yang di sampingnya menjadi penterjemah. Bapak Ibu sekalian, istilah halal bihalal itu tidak ada di dalam kamus bahasa Arab. Karena ini bukan istilah dari Arab. Tapi halal bihalal itu murni buatan Indonesia. Yang menyebut kalimat pertama ini adalah Kiai Wahab Hasballah, salah satu muassis pendiri Nahdlatul Ulama, nasaba Presiden Soekarno meminta supaya semua pejabat dan tokoh agama dikumpulkan sesudah Lebaran, tapi dia tidak ingin memberi nama silaturahmi, tapi dia ingin punya istilah lain, sehingga Kiai Wahab Hasballah menyebutnya halal bihalal. Iya ko meloki pabbicara Ogi, hallala, ipasihallala. Aga na maknana iyaro? Magai, ini maknanya dalam. Nasaba kadangkala kita memaafkan orang secara lahiriah, tapi tidak bisa memaafkan secara kalbu. Maka halal secara syariat, halal secara kelihatan kasat mata, dan juga dari kalbu. Jadi aja najjama micawa, tapi sigarigi isinna. Ini yang banyak. Open house, tapi tidak open heart. Nggih. Tabbuka pintunna bolana, tapi hatinya terkunci. Apalagi biasa ko purai pemilihan tau. Nah. Tapi de to nako aku di. Iya. Banyak. Memilih pemimpin, silahkan pilih, narekko de nenre tapitte'e, berarti Allah menggariskan sesuatu yang lain. Nasaba kepemimpinan itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Kita hanya melalui prosesnya. Narekko de tatarimai, engka pasenna Puang Allah Ta'ala. "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yarda ala qada'i, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalleku, de nasabbara moloiwi abalae, dan tidak ridho terhadap takdirku, de natarimai anu pura upattentu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okko saliwenna linoku. Aja nokko linoku monro. "Falyatlub rabban siwai." Suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Aja kamma gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan anggota dewan, na dena to sewa ada, Matterima gaji tauwe, idi mapeddi isi. Iya. Tapi de to gaga koe. Yang terpilih kita dukung sama-sama. Iya. Pak mega apa tu tau terima peddi isi. Halal bihalal inilah sitongenna hakikatnya ingin menyatukan kita supaya narekko engka masalah itu dihilangkan, supaya magai silaturahmi tetap utuh. Nasaba iya ko sisala-salaki, maroa kampongnge, tapi jauh dari berkah. Mabela pole ko barakka. De to gaga tau sisala-sala koe. Engka toje tu macca. Nasa de toje tu sisala, Ustaz. De mi tu siattekang. Aga maderri pasisalai tauwe? Kenapa orang biasa berselisih? Kenapa orang biasa baku bombe? Aga? Yang pertama karena mungkin ada kesombongan. Nggih. Rata-rata kesombongan. Tania bangsanaku napakkoro. Wah, itu bahasane bellisi itu. Ketika dia disuruh sujud kepada Nabi Adam, aga nasa? Yase ka naiya. Nah, makanya ko engka tau makkeda, lo melo dampa makkeda, "Tania bangsanaku." Wah, itu bahaya. Berarti ibellisi loppo naiya tu. Itu gaga koe. Makanya ko ciaki sisala magampang. Iya ko idi sala, ilo addampengi. Iya ko tauwe sala, taddampengi. Sisala kata ko makkiro. Perintah agama, wa'afina 'anin nas, addampengengi tau salae. Iya ko idi sala, ilo addampengi, selesai. Makkeda alena je sala, Ustaz, ya addampengi. Iya sala, loki melo addampeng. Selesai. Makkeda de, iyaro ko to mabbali bola make gaga je, nasaba nasisalaki. Manu'na menre bolae, maccorepa-repa. Jamba nappa madde. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko menre i manu'na bali bolamu ko bolamu, de meto tu nabbissa kaje. Padde nisseng. Iya ko jamba nyokko addetta nappa no, aja tabissai tai manu'e, apa macaiki tu addetta bawang na tabissai. Gurutta Kali Sidenreng. Iya. Apa iko tai manu'e tabissai mannokoki kada manu'na bali bola jambang. Iya poko addetta tabissai de tamacai apa idi punna. Itu gurutta Ki Abdul Muin Yusuf. Makkomoro. Yang kedua, karena terputusnya silaturahmi. Tidak saling memberi. Makanya Nabitta, tetangga itu 40 rumah kiri kanan, depan belakang. Iya ko engka aga-aga inasu, nassu bauna, nimmaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangngi, madosaki. Oke. Mega ni masalah tu. Makkeda alena salah, Ustaz. Maneng kainga'na lami mau maneng ya gagai nasue. Artinya apa? Ketika ada sesuatu yang kita bikin, usahakan kita sedekahkan. Magai? Nasaba mabela pole lasai, pattola abala, sekaligus dia bisa menyembuhkan penyakit ketika kita punya penyakit. Iyanatu ampai iya ko engka aga-aga nanasu tauwe nabawangngi, pasti liwe' kanja'na yanre. Iya. Nabawangngi sanggara loka pocci loka. Iya tona mabolong. Boka pura napake mabbette bale, napake massanggara. Makkeda aga aje sanggara'na kaleleanna, tapi ketika kita makan itu sungguh nikmat. Kenapa? Karena malaikat sejak dia mengangkat barang itu untuk sedekahkan, itu tidak pernah berhenti didoakan oleh para malaikat. Iyanaro yaseng barakka. Iya ko idi massanggara, maka kanja bate massanggara, tapi biasa-biasa mi anre. Magai? Karena tidak didoakan oleh malaikat. Maka orang yang sering berbagi dijauhkan dari penyakit. Makkeda Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidakka. Makana ko engka tau okko pallasangnge tau sekke itu. Aja mo tersinggung jolo. Nappai ko matanya apa titi. Iya. Kenapa sedekah itu penting? Magi ko to mabbali bola na penting engka gaga bawang. Iti orang falsafah Bugis itu kuat. Itu falsafahna Ogi itu luar biasa. Bahkan ada istilah itu, mali siparappe, rebba sipatokkong, malilu sipakainga. Kan itu. Iya, tapi ini yang hilang. Iya, makkokkoe mali sipacuru. Rebba silemma. Iya. Karena hilang. Tapi narekko engka tau sering bersedekah dengan tetangganya, masalah sebesar apapun itu dianggap biasa. Tapi narekko engka tau de nasilele bali bolana, maka titai masalah kecil itu bisa menjadi besar. Iyanaro ampai passidakkai natola abalae. Iya. Mappangewangi bali bolata gara-gara caleg, gara-gara kepala desa, pappadaliangi to. Menre gambara akko lo bolata, sisanna makkanre pi deki gaga, makkeda bali bola passan. Coba. Orang tua dulu tidak seperti itu. Makanya melo iparewa sumange'na kampongnge, barakka'na agamata. Sarekkuammengngi tapakanjaki assiama-amata, tannia massilessureng bawang, tapi bertetangga. Makanya saling berbagi. Aja tamangingi bawangnge gaga bali bolata. Makkeda makapo aja sekke, Ustaz. Idi mi tuli malengngi. Ah, engka memang to tu yaseng mappedeceng, mappasiwala deceng, engka to tu yaseng makkibua deceng. Iya ko mappasiwala deceng, makkeda al khair. Tapi iya ko makkibua deceng, makkeda ihsan. Sisala. Kega sa makkibua deceng, masekke i tauwe, mabessaki idi, iyana riaseng makkibua deceng. Iya ko mabessa i tauwe, na to mabessa to, mappasiwala deceng asenna. Iyampai isorongang otona, Pak, meloki nalurekki. Iya. Jadi, iya ko yasengnge mappedeceng, itulah ihsan dan itulah sifat yang paling dirindukan. Inti dari semua hakikat ibadah adalah ihsan, mappedeceng. Tania mappasiwala deceng. Iyanatu ampai meloki ga tama suruga, masagena lalengnge tola tama. Iki tama suruga. De ta anteri, pada ko loki mappasa de naso pasa, tellu mo tajama naseng Nabitta. Nomoro siddi, otoki makkasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Nillau dongengngi te maja, tillau dongengngi salama. Napaujaki, tillau dongengngi salama. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengngi aja napodangi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Mage? De tullei. Oh, terlambat memang tama. Makkeda Nabitta, "Moka engkau masuk surga, yadkhulunal jannata salam." Magampang mo lalengnge tama surga. De muanteri masuk surga dengan tersenyum. Seperti orang yang pergi pasar bukan hari pasar. Kegi-kegi memo tama. Semua pintu surga bisa terbuka. Iya moro tellu tajama. Wala i deceng tau mappeja lokko ridi. Bangun ibadah di saat semua orang tertidur. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja ne tapodang. Bali bolata maccicil oto idi paleppai. Marajing. Oh. Maka moi kalala, Bu. Iya ko de tulle iyaro, engka mopa. Engka tau melo mewaki mappangewang, tisseng makkeda cocok ka. Manessai di cocok, tapi aja tappangewa, makkeda aja pakkuwaniro. Tisseng kada saya yang benar, tapi untuk supaya de to sisala, to mammekko, maka orang itu akan dibangunkan istana di dalam surga. Makkeda wae marejjing itu, Ustaz. Iya, puji iya, nasa tuli mewa ka, namo salah ka ko mewa wa. Kata tau makkuatu. Ah, kalau mau pakai, ini masjid. Bersedekahlah di masjid. Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino dengan karena Allah, maka ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang ko massumbang moki okko masigi e, pasti engka istanata ko suruga. Pasti. Engka bolata, de mi tatama. Kan makkedami Nabitta, ibangungang istana ki lalenna suruga. De nakkeda patami suruga. Makanya bangungi masigi supaya engka bolata. Assempajangi supaya engka goncinna tappunna. Tapi iya ko rajin massempajang de nengka nassumbang, engka goncina de onronna. Ustaz e biasa makkoro. Dena paja maccara massumbang ko, sumbang ko, nappa ustaz e maka sekke. Beda to nakko maneng. Iya. Sedekah, magai, iyaro passidekkae napancing dalle. Tidak ada orang fakir karena sedekah. Makanya di bulan ini, ini sudah masuk Zulqa'dah. Zulqa'dah kan, ini sudah 9 Zulqa'dah. Jadi taniana bulan Syawal, tapi tetap halal bihalal. Saya ada acara halal bihalal bulan depan itu tanggal 9 di Jakarta, di Taman Mini. Jadi itu juga keluarga, kerukunan keluarga Pinrang se-Indonesia. Jadi, de'pa baja selesai halal bihalal, mesa nadapi Idul Adha. Jadi, makanya upasengi bersedekahlah supaya magai barakka'na passidekkae, degaga tau masessa atutung linona. Dijauhkan dari masalah. Iye, kega passidekka, Ustaz? Na de apa gaga dui? Weh, tidak. Yasengnge passidekka. Namo mallala lao masigi itu passidekka to. Namo mi cawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka to. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Makanya sininna gambar accale itu dicawa maneng. Aga taruntu gambar accale mata musuh. Kenapa tersenyum? Karena sebenarnya senyuman adalah kesan pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Saya baru 3 hari yang lalu pulang dari Jepang. Iya ko to siruntu to Jepang, de' gaga bicara. Karena orang semua sibuk. Pada tau lari jokka. Poko tomi atu kampung tako to jokka to dikajili-jiliki. Jadi ko to jokka kana to yewa cawaki kada iko ku japa de gaga. To melo mi cawa ni gaje to memitaki. De gaga. Makanya kita betul-betul umat Islam itu luar biasa. Kenapa Nabi mengatakan tersenyum itu? Karena itu bisa menenangkan hatinya orang. Ya micawa-cawa cabberu, tapi aja betul micawa lagi. Iya. Senyum utamanya kepada keluarga, kepada anak, itu penting. Pejabat ketika datang ke kantor, senyum. Karena senyum adalah hal yang pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Iya. Itu barakka. Nama dari itu makkeda te bessa payanu, makkeda aga nalekko nasade, micawa-cawa ko to siruntu. Coba. Ini penting. Padahal hal sederhana. Kemudian, upasangi sedekah yang paling bagus yang istiqamah. Tiga, setiap subuh. Assidekka subuh ki. Yana subuh assidekka ki. Aja mona mega, namo ta 2.000 mi yang penting rutin. Daripada 100.000 satu kali, oh, rugi ki. Maka daripada manrasa-rasa ki Pak Ustaz setiap hari, lebih baik satu kali saja. 50.000 langsung. Makanja sa, tapi rugi ki. Karena malaikat itu seperti komputer. Iya ko massidekka ki, nillau dong. Iya ko de tassidekka, de to nillau dong. Makanya ko tanggal 1 ki massumbang, tanggal 1 mi millau dong. Pura iyaro makkeda malaikat istirahat dulu, nanti tanggal 1 lagi baru berdoa. Makanya makkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah, wa in qalla, walaupun sedikit. Magi passidekka subuh na makanja ladde, Bu? Karena itu disaksikan dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu di subuh hari. Nah, iyanatu ampai dua kelompok malaikat millau doang. Makanya usahakan sebelum matahari terbit, assidekkaki. Orang tua kita dulu itu sudah mengajarkan. Mega tuh, termasuk memberi minum kepada binatang. Itu matotta riolo ko elei mappassolo wae supaya ayamnya bisa minum, anjingnya bisa minum. Itu sedekah. Makanya de nengka namarejji pakkalinonna. Yopo makkokkoe, Pak, sangat susah kita dapatkan orang yang gemar bersedekah. Tapi okkoe ujellero, insya Allah, mabessa maneng tau. Karena saya lihat masjidnya luar biasa. Siap taunnya masjid kita. Baru? Oh ya, alhamdulillah. Oh, renovasi. Alhamdulillah. Luar biasa. Tarori masigitta, datang berjamaah ke masjid. Magai? Jalan kaki dari rumah dalam keadaan ada wudu, tidak batal wudu, kemudian masuk ke dalam masjid. Itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Jaji, iya ko meki majjenne, aja nokko masigi e, okkoki bolata. Rugi laddeki tu. Makanya Imam Malik, narekko rusak i jenne'na ko lalengnge, rewe pemeng lao bolana, nappa rewe lao masigi pemeng. Rewe bolana majjenne. Usahakan tempat wudu masjid itu hanya ketika sudah sholat maghrib, kemudian kita tidak tinggalkan, kemudian batal wudu atau memperbarui wudu, nappa ipake jennekeng masigi. Usahakangngi ajjenne memangngi ko bolata. Kemudian kalau kita dalam keadaan ada wudu kemudian berangkat, insya Allah didoakan oleh para malaikat. Aja na iyaro lalengnge tola lao tola rewe. Makkeda wajib dia pun milalengngi ala bolaku. De namarigaga, lewat sebelah kiri, baru lewat sebelah kanan. Makko matitu ko to mangantara to mate. Iyanatu namega tau salah paham. Nasaba de nawedding palao lisu to matewe. Itu keliru memahami. Dianjurkan jangan jalanan yang kau lewati pergi, kau lewati pulang. Supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Apa semua tanah yang pernah kita injak itu akan menangis ketika kita wafat kelak. Iya, itu barakka'na. Dan tempat ini akan menjadi saksi, Pak. Itu luar biasa. Itu ampai ko to pura massempajang parellu na to melo massempajang sunna to lette cedde. Itu karena kelak menjadi saksi. Iya. Pede megai onroi-onroi makkasiwiang, maka itu akan mendoakan kita. Itu luar biasa. Nah, kemudian barakka'na tu passidakkae, napatennang atinna tau. Ipabelai pole masalah. Nah, magi nakennai musibah karena makkura passidakkang, tabbali otona. Mana sileppo toe, dalle'na bengkele e melo nala. Iya. Dalle'na bengkele, malo lisu lo dottoro mapparessa, mapparessa de je gaga lasana tuli pitu lima peddi alelena. Lasa tau sekke ya tu. Dalle'na dottoro e. Apa de tassidekkangi, engka memeng to tu hakna tauwe. Tabberengi iya ko lebbi naparewakangi Puang Allah Ta'ala. Tidak pernah orang fakir karena sedekah. Makanya sedekah itu pancingan. Macawe tasi di. Biasa ki mameng? Biasa ki mameng, Bu? Nah, iya ko mamengngi, tatari alati mengnge, iyaro alati untuk balewe atau untuk pammengnge? Oh, untuk balewe. Iya ko untuk balewe aja tatarimeng, alati na bawang. Nama-namai gare. Naseng untuk balewe, mape tatarimeng. Iya ko untuk balewe mi mappanre bale. Iya ko tatarime berarti untuk pammengnge. Cuma ipancingi nappa wedding yala. Jadi iya tu sininna passidakkata tidak pernah untuk masjid, itu untuk kita. Tidak pernah untuk fakir miskin, itu untuk kita. Cuma okkomiro ibawa nappa naparewakengngi Puang Allah Ta'ala. Pak makkeda alengnga ciddi nappa walekko 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapahanni? Aja tamakalli. Tapi itu passidakka matingka-tingka, engka passidakka wedding burai lasa. Kega? Passidakka tau meloe butuhkan, itu yang mengambil. Pekiasa, engka pangelo sumbangan, yalengi goncing onro dita. Magai. Makkeda iye tabe, engka goncing onro diku idi nalo mala. Iyopu idi tappa makkedaki, "Iya mana pura cappuri, Ustaz." Panrasaki. Itu yang paling berat. Tapi ketika orang mampu lakukan itu, pasti engka dalle yalengngi ko Puang Allah Ta'ala dan itu tidak pernah dia sangka-sangka. Iya ko de kada de ulle, Ustaz, maka rajin itu. Maka tau de namainga ko runtu idui. Kalau tidak bisa, pakai yang kedua, ke hadis qudsi. Maka de Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Nah, iya ko massumbangi tapammessengi dita ko kantotta. Di 100, di 50, di 10, di 20. Iya ko lalo celengangngi, akkapejjangngi, tali silampa. Aja titai. Kemudian masukkan ke dalam celengan. Iyana riaseng, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Topi di biasa malo lisu di mai. Tette di 100 sorong pe mata. Nah, salah getteng. De to nakoro. Makanya iya tu di 100 e sibawa di 1000 e pura mappangewang. Makkeda di 100 e kenro pole di 1000. Na pada-pada mukki yakkibua ko pabarre la naburu-buru manje to lelemu e. Ita mani anasa idi kanja na leta makanja leppi-leppi te berarti ko naseng Allah maridi maneng je to lelemu. Na tania je tu warnamu e. Na pada-pada mukki yakkibua makanja biasa makkeda di 1000 e makko memang je tu kasi iya apa to liya jejjekeng. Ega, kada isi di 100 e kenro memang ko pole. Usappa ko kantonna Pak Desa de uruntuk ko. Iya. Sappa ko ko kantorna Pak Camat, kega ko je pole, makkeda di sisebbu de metto ka gaga ko tu. Nasa sappa ko ko kantorna Pak Bupati ta de tokko. Kantorna anggota dewan de tokko gaga, makkeda di sisebbu de metto ka je gaga ko tu. Nasa kenro je pale, nasa ko metto maje tu kasi pabelonye atau lima. Ko mappabalu pejje, ko mati ya tuli monro, tuli ajja-jaka topa tu. Kede diserati Allah, manenna ladda kami, takut tu bela. Makkeda diserati, tapi engka to onro disiratu. De nengka uruntukko. Makkeda diserati, kenro. Naseng ko celenganna masigi. Akkeda diserati, oh iya engka mokka, tapi iya ku ya igatta di Solo gak pe mattama. Iya. Kadangkala kalau kita ingin sedekah, kita mengambil yang paling sedikit. Padahal rezeki Allah itu pasti dia menjamin kita. Itu kuncinya. Agalaki mabbere lao kepada tarupa tau. Insya Allah, malomo dan itulah yang tidak pernah dilupakan. De nengka nalupa. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga, Pak. Bukan rezeki. Ya ko mega dalle ta 10 miliar dita, makkarang te tau mango. Tapi siddi mi juta tassidekkang itu luar biasa. Dan bersedekahlah di saat miskin. Aja tatajeng aleta sogi nappa massidekka. De nulle kalai passidekkana tau kasise ko tau sogi. Tidak mampu. Majami ko to mello dos kasiasi matteru. Magi, Pak? Karena saba e kongka dina tau kasiasi 10 sebbu, nassumbangangi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi na siddi miliar dina nappa isuro massidekkangi 50%, 500 pa juta nassumbangan apa pada. Iya ko isuro massumbang 500 juta mapeddi isi. Tapi iya ko 10 mi sebbu dita, tassumbangangi 5 sebbu berarti 50%. Tapi iya ko siddi miliar na 50% siaga, 500 pa juta. Maka sedekahnya orang miskin, orang kaya tidak bisa mengalahkan. Iya, makanya illodongi to kasiasi matteru. Apa dena tulle massidakkai makkoro ko sogiki. 50%, makanya agama melihat persen. Zakat itu tidak pernah berubah. 2,5%. Siddi miliar dita, sakkana 2,5. 10 miliar dita, sakkana 2,5. Siddi triliun dita, sakkana 2,5. Tidak pernah berubah di hadapan Allah 2,5. Iya ko 10% tabbereng, itu luar biasa. Narekko, apalagi ko 50, kalalo tau 5 sebbu medina, alamana bawang. Iya, tapi di saat itu Allah akan memberikan balasan yang luar biasa. Jaji aja tatajeng aleta sogi. Apalagi ko engka tau makkeda itu, ko iya sogi. Iya aja teman. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasyukuru cedde maladde ko megai. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Dalle doccili iya tu. Aja na tama teppa. Iya, aja tama teppa. Nangka tau makkeda iya to aku iya, aja bawang. Curita mi iya tu. De to gaga koe. Ha? Terutama ero magala e majjanci nappa de napapole. Iya. Caleg. Iya. De to gaga caleg janciki. Ha? Alhamdulillah. Ena ka caleg massogo. De to gaga. Kepala desa massogo de to gaga. Alhamdulillah. Ya pi ko ka massogo, de to tu namadosa. Ya talai, talai. Engka nalengi, de to madosa. Makkeda madosa, de na madosa. De gaga haddesana makkeda madosa tau massogo sibawa tau sogo, de gaga. Makkedami haddesana, "Rasi wal murtasi finnar." Tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Makkedami, "Rasi wal murtasi finnar," tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. Apa iya ko makkeda madosa wedding toba, makanya jaminannya itu langsung neraka. Gitu. De to gaga koe? De ga mengaku. Kemudian saya wasiatkan, kalau ingin hidupnya tenang, meloki manyameng pakkalinotta, engka lima amalan jangan tinggalkan. Lima amalan jangan tinggalkan. Kalau untuk kekayaan dunia, itu dijamin oleh Allah dan Rasul. Pertama, kekayaan dunia, jangan tinggalkan sholat sunnah duha. Tapi minimal empat rakaat. Minimal. Biasa duha ta sianrakang? Dua. Pabbura uttu. Makkeda Nabitta, 160-na potonganna leto'na watakkalewe, dari tangan itu ada potong-potongan. Itu pergelangan, pergelangan siku itu 160 potongan. Passidekkana dua rakaat sempajang sunna duha. Ka hak pakai mi to, tania hak milik. Aja takkeda, doccili engka mui, maderri tadde parengkalingai. Makanya hak pakai, napinrangemmi Puang Allah Ta'ala dega yappunna. Aja tamaboro, makanya itu tidak bisa dirubah. Alis hak pakai, aja ni paleko minre. De to gaga koe. De gaga de nakko. Aja, ndak boleh. Makanya kenapa orang yang merubah alis yang mencukur dan yang dicukur dan suami yang mencukur alis istrinya itu dapat sama bagian. Bahaya tuh, Pak. Iya. Nasa makaretta to jadi itu, Pak Ustaz. Pada ni joda akbar. Kallu anina napa napaleko menre. Oh, iya, India, keturunan Mongol, keturunan Arab. Makanya hidungnya tinggi, malebba linrona, lonjong mukanya, bulat matanya, alisnya tebal. Dan itu lari naik. Nasaba memang keturunan Arab setengah. Iyo po idi. Linro cedde, inga penya, pili mallibu, mata macika, bulu mata cedde. Ikellu nappa ipaleko menre, mata napada sampa bor motor kas. De nasikanangang. De to gaga koe. Kecuali suami yang minta. Makkeda lakkaitta, "Ma, upoji ladde wita janda ukkurono, maka tanre anina." Apa ko toni ro? Tapi lakkai aga tona tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya jangan, karena ini hak pakai, bukan hak milik. Maka syukuri pemberian Allah. Memperindah itu boleh, tapi merubah itu ndak boleh. Cilla natalengi untuk mempertebal, aja to sini kellu nappa tolai cilla. Awe. Onro tona roane kasi mega mapeddi ulu, mega masija maubang. Magai? Anninna natolai, bulu mata. Apa mula anti badai gangka anti tornado. Inga penya ibalo, depi gaga skincare-na. Oe, wajuju cia cappu, jilbab, janang ka tau botti massaraga si, botti bali bolana massaraga, botti sappisenna massaraga, taciceng maneng mi napake. Depa na baju-baju naseng makkedai matu tau tulia mana napake, padahal alena kana kada tau, alena mi makkeda. Makkoga? Makkoga, ngaku memang ni. Iya. Akasiaga tapake seragatta? Cicu. Iya rone, Pak, jasana 5 taung de nengka natolai. Kalau rone jasana napake kawin, napake pabbotting anakna. 22 taung napake jasana, makkuda de namejai. Nengka si model, engka si mappamula tiap bakang kualong. Jilbab bunuh diri asenna. Tattellu kotak paniti napake. Dititi. Taddengi ero jilbab make, iya situ malangga-langga. Taddengi malangga-langga, iya sabbo e pole laleng massu di mana. Nami cappu model, ero ade kuliah mo tu. Makanya ko mejokka, nale lipa'na, napake baju kosakna, nasaleppa jasana, nakapesa songkokna, selesai. Jalan. Iya makkunrai de meja itu. Oh, nappai tempele, nappai. Pura si macammi, titi si mak. Cammi ni puliro, macammi pule mo, diracammi pule banre. Runtu lamari, titi si makko. No, pa denge runtu dan ricammi mabolo, titi si makko. Siduppai tayyawa, naseng ita kena deto nakiri. Akkalimani nacammingi nakkutana mo. Ya. Tapi ingat, syukuri pemberian Allah. Yang penting jangan dirubah. Karena kita kelak akan dimintai pertanggungjawaban. Silahkan berhias seindah mungkin di hadapan suami. Makanya wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apalagi? Aja lalo nasisedde. Iya ko gesit di kasur nappai lolo limanna. Wah, itu bahaya. Iya. Penting saya sampaikan ini. Makanya aja lalo tassekkekang ko lakkaitta. Karena ada bahayanya itu. Iyatu oroane ko menre syahwatna, sitengngami otakna makkanre. Iya. Maderri tanengeki lo galung, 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 galung. Engki lo kantoro, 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 kantoro. Pasti engka masalah. Iya. Aja lalo. Kenapa banyak perceraian terjadi? Karena kadang wanita tidak memperhatikan itu. Makanya kenapa malaikat melaknat wanita yang menolak permintaan suaminya. Gara-gara itu. Dan wanita ketika ridho memberikan suaminya, kemudian suami merasa puas dan senang, dan suaminya ridho, maka balasannya itu sama dengan umrah satu kali ke tanah. Makanya matanre itu appalanna makkunrai ko berhubungan dengan suaminya, itu sama dengan umrah satu kali. Makanya di aroane maccaki, takabbi beneta. Mekila umrah sayang. Itu penting. Tapi hati-hati, Bu. Saya baca di dalam beberapa penjelasan para ulama, ada di kitab-kitab hikmah, ada di kitab kesehatan, ada di kitab-kitab kajian para ulama. Penting saya sampaikan. Jangan berhubungan ketika salah satu pernah bermimpi berhubungan badan. Matinro kammaki tannippi berhubungan, kemudian bangun dan melakukan hubungan secara langsung dengan pasangan tanpa diantarai dengan wudu. Nassabari istri kita hamil, maka dipastikan anaknya akan lahir dalam keadaan epilepsi. Dari situ anak kena penyakit ayam. Orang yang sudah bermimpi. Ini penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Hati-hati. Yang paling bahaya juga melakukan hubungan dua kali yang tidak diantarai dengan wudu. Isamo masukna. Maddobolo. Antarailah dengan wudu. Kenapa? Kalau hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil dan tidak diantarai dengan wudu, maka anaknya akan lahir dalam keadaan prematur. Di situ. Jangan berhubungan ketika istri mengantuk. Kenapa? Karena anaknya lama baru bisa bicara. Ya nengka anak-anak 5 taung nani nonton makkedangngi anna atta lanro cakkaruddu ya tu. Itu kagak koe. Banyak. Sekarang ini banyak. Ada beberapa jamaah saya itu yang sering membawa anaknya makkeda, "We, Pak Ustaz, 5 taung ni, 6 ni taung, na depa ni sama bicara." Langsung upoda kada lanro cakkaruddu. Kenapa Rasulullah menyuruh kita untuk berwudu? Karena wudu bisa menstabilkan orang supaya berhenti ngantuk. Iya na cakkaruddu na berhubungan, na takko berhubungan na monro darah, maka lama anak itu baru bisa bicara. Idongi, idongi, nasa tawerru-werrungi, keppe ulunna anakta, namo kompresor iwerrungang de tono. Magai, sijajiang memang istilahna tau panrita. Itu makanya tidak boleh ngantuk. Maliwasengi, pallasang anakta. Masolada kita berhubungan, makuttu anak. Pada kaya kenapa? Itu harus dalam kondisi karena dia adalah ibadah. Makanya kita disunnahkan mestinya sholat sunnah. Disunnahkan berdoa. Tapi bagi yang belum punya keturunan atau sudah lama berkeluarga, ada beberapa hal yang dianjurkan oleh Nabi. Pertama, sedekahi tujuh orang miskin di hari Jumat, kau minta dia mendoakan kamu. Karena tujuh orang miskin yang berdoa di hari Jumat yang kau sedekahi, itu mengalahkan 40 orang alim. Makanya ko engka hajjata, sappaki tau kasiasi pitu, tasidakkaiwi ko Jumat. Tapi sedekahnya dua unsur, unsur makanan dengan unsur uang. Jadi ko taliseri misalnya makkeda minyak goreng, kemudian kasih amplop mungkin isinya 10.000. Nappa talengi ero tau kasiasi, tasidakkai, nappa tapodang hajjata. Tujuh orang itu kita sedekah. Tasuroi millau doang, itu mengalahkan 40 orang alim, kata Nabi. Itu bisa membuka sesuatu yang susah untuk ditembus. Biasa mo tajama. De manengka. Engka mo tau kasiasi ko, tania tau perri, tau kasiasi. Pak sisala tu tau perri, tau kasiasi. Yasengnge tau kasiasi de memetto gaga kasi agaganna. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo mangoto. Iyanatu toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Iya nangka sibantuang, engka sibulla matanna. Ni mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri. Iya cappu ko kampung iya tu. Makanya bantuan tidak pernah cukup. Sebab tau perri, engkau to nacidi me pagennai dua. Nasaba maperri-perri sedding dia padahal makai kagagang. De to gaga ko. Maega. Ambo dareke. Iya. Iya nalasai uluna pemerintah, Pak. Cia cappu tau kasiasi. Makkibua surat keterangan kurang mampu, penno kantoro camat. De na engka sibantu, engka si padahal engka tau mariawai na alena, tapi dia yang mendapatkan. Kenapa? Tau perri. Dari situlah kenapa orang yang membayar zakat itu ata antarkan supaya kau melihat keadaannya. Lokoi mitai bolana, woi, makkoa pale'na. Talingi agaga, magai. Zakat itu sampah, maka buanglah jauh ke tempat orang yang berhak menerima. Aja na tau musuro lo male ko bola. Itu zakat. Mapassu sakka mana mo tau koe? Sakka, wakka, sekke, rakka. Cabekat. Aga penghasilanna tekko, Pak? Nelayan. Oh. Tambak. Nah, kalau tambak setiap panen itu dikeluarkan. Iya. Kalau bisa setiap panen dikeluarkan, setiap panen dikeluarkan. Mapaccippi nappa tapassu 2,5%. Itu nasiaga. Dua misi tengah. Ya, ko 10 juta, berarti 251. Siaga cedde mi je. Idi mi tuli maddareke, maddareke. Iya. Bahayana tu ko sakka ini namassu. Sebab magai akan dibakar dari kemudian. Tapi kata tau macca, engka ulawenna. Ina melo genna satu nisab 85 kilo, 85 gram, melo genna sitau, nabalu i 5 gram. Uleng siddi nabalu 5 gram. Iyanatu uleng dua nalisi pemeng. Nasa, genna si. Iyana melo si nadapi sitau, nasa balu si supaya kurang. Nabalu si, genna siuleng, nalli pemeng. Iya, itu make itu, Pak. Deni tunu. Deni tunu, nasaba deni tunu nakenna wajib sakka, Pak, nabalu. Iya matu ko suri monri ipatamami okko darongnge, nappa itunu darongnge. Jangan sekali-kali mengakali zakat. Iya. Apa itu ibu e bahaya topa, ku yalenni di madari cani passu. Makanya bapak-bapak e, tareke memang iko ke penghasilatta, purapi talaga zakat nanappa taleng dedeta. Apa idi makkunrai ku yalengi di, tapakanjaki parengkalingatta. Ya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditalai, pabbere iya tu. Silahkan belanjakan, ndak usah minta izin." Ya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditatale," berarti amanah itu, tidak boleh dibelanjakan tanpa minta izin kepada suami. Aga naseng lakkaita ko nalengi di? Negaga. Idi bapak-bapak ko talengi di beneta aja takkeda engka ditale. Iya ko amanah engka ditataro. Itu tidak boleh dibelanjakan. Dena wedding. Iya. Engka metto tu makkunrai, yalenni dita pada cappu di, jangan. Mesti dikasih tahu, engka ditale atau engka ditataro. Ya ko makkeda talai, ambil, silahkan belanjakan, ndak usah minta izin. Tapi ya ko makkeda engka ditataro berarti itu amanah. Mesti disimpan. Ya ko melo ipake lakkaita, dia akan minta. Itu kuncinya. Aga baca buku nalengi di lakkaita. Alhamdulillah. Ala Ala fi kulli hal ma razaqtana. Tabawa mo limanna lakkaita ko nalengi di. Makunru memang. Wanita itu dianjurkan mengantar suaminya ketika mau berangkat. Salaman, cium tangannya. Ada doa yang bagus dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu terdapat dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Tapalani. Ya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkainna ko jokka. Iya. Tapakanjaki je paddoangetta, tapi mega to tu makkunrai sala doang. Sui pajokka ladde kasi lakkaiku, ko taponroang kasi bola lakkaiku aja nakalolo, nakenna staro monro. Iya, sudah bilang doang. Ada aja nakajokka-jokka, nakenna staro. Kami masuro ko. Mega tu tasala do, apalagi itu yang banyak kalau mau ke tanah suci. Eh, Puang aja tale taro-tarota ko de pole sapui Baitullah. Sisenna pole Makkah, makkeda Malakul Maut angattano pole no sapui Baitullah. Makanya mesti, "Ya Allah, berikan aku rezeki untuk menziarahi dua kota suci." Saya kasih amalan. Saya amalkan ini, Pak Bu, alhamdulillah berkahnya. Saya ambil dari beberapa ulama, bahkan pernah dengarkan ceramahnya Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair. Kalau mau melaksanakan ibadah haji dan umrah, diberikan rezeki, saya ingin kasih tahu, di sujud terakhir dalam sholat, baca sholawat setelah membaca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, baca sholawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baru baca, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, tiga kali. Saya ulang, baca Allahumma rzuqni ziyaratal haramain tiga kali. Saya sering tes-tes doa ini, tapi saya tidak baca. Cuma sering tes-tes. Kalau saya amalkan barang satu minggu, itu ada yang tawarkan. Alhamdulillah, saya hitung-hitung kemarin, sudah ada 10 yang tawarkan hadiah umrah gratis. Bahkan ada yang dari Kalimantan tawarkan haji furoda. Saya tidak terima. Ditawarkan umrah gratis, bahkan dia mengatakan, "Suami istri, Pak Ustaz, berangkat, nanti kami yang tanggung semua." Itu saya tes-tes doa ini. Itu luar biasanya. Makanya saya ijazahkan, amalkan itu. Sudah hafal? Belum? Weh. Tapalamo bacana sujud e? De to tapalai. Waseng de tapalai, mate bawani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian baca, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Tapalai. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Itu penting. Saya ijazahkan, diamalkan doa ini. Saya sering diberi hadiah, tapi saya tidak berangkat. Karena saya berharap semoga waktu kelak nanti Rasulullah yang mengundang. Tak datang. Insya Allah, amalkan itu. Itu luar biasa. Kiai Haji Maimun Zubair mengajarkan. Bahkan ada yang membaca sampai tujuh kali. Di sholat apa, Pak Ustaz? Bagusnya di sholat sunnah, tapi boleh dipakai di sholat fardu. Cuma ko mancaji imangnge aja tosi natuli palampe, "Allahumma rzuqna ziyaratal haramain." Moreni mabbottai monri depa natokkong. Iya. Imam itu afdalnya bacaannya dipendekkan. Jangan panjang. Makanya ko meloki yasengnge rahmatan lil alamin, ceddi mi kuncina. Rahmatan lil alamin itu aja tasussai padatta rupa tau. Iyanatu rahmatan lil alamin. Imang aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana lago-lago ciarroko. Yako massempajang ceddi maka ponco bacana. Senna mancaji imang maka lampe bacana. Iya. Imam. Idi makmungnge aja to tasussai makmutta, imatta, nappai tellu ayat nabaca tuli makkedani, "Ahem. Ahem." Bettuanna roko no. Makmum kunru to iyatu. Iya. Iya, tetangga aja tasussai bali bolata. Tapi saya ingin wasiatkan tadi. Ini yang pertama tadi mengatakan sholat sunat duha. Yang kedua, jangan tinggalkan membaca suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqiah. Satu kali saja dalam 24 jam. Kega wettu na makanja ibaca, sebaiknya dibaca sesudah sholat isya atau sesudah sholat subuh. Ko antara maghrib dengan isya, kalau saya jangan ki mengaji, assempajangi okkoro. Di situ ada sholat enam rakaat, di sholat sebut sholat sunnah awwabin. Pangupuna sembarang. Ya tapura massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, akkaddeni massempajang sunna enneng rakanna. Niatnya awwabin, disebut juga sholat sunat taubat. Makanya Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat yang enam rakaat ini antara maghrib dengan isya, itu setara kalau dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya selama 80 tahun. Makanya ko mangajiki, rogiki, nasaba namo tabaca 10 geso, bahkan menghatamkan 30 juz, tidak setara dengan sholat enam rakaat di waktu itu. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, ya ku iya aja na jo tangaji. Assempajang sunnah, namanya sholat sunat awwabin. Aga niatna? Usalli sunat sholatul awwabin rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Jadi sama besar Ustaz sekali, wakkattai massempajang sunnah awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat berikutnya, selesai dua rakaat, aga masiniana? Akkaraban pada-pada miro nak yoloi Puang. Allahu Akbar. Makunru ladda tongangi ko dero madissang. Iya. Ini sholat sunat awwabin. Kenapa disebut sholat sunat awwabin? Karena kita kembali setelah mengerjakan pekerjaan dunia. Sitongenna engka baca tu makanja ladda ibaca, Bu. Ko melo ilabu matanna esso. Narekko macellai matanna esso sekitar 7 menit, baca empat surah. Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pada tu wae bosie dalle e nasa tau panrita. De napettu dalle e nalengi Puang Allah Ta'ala. Tapalai mo ero, ditapalai. Aja tapalai, ko ditapalai cukup baca di Al-Quran. Surah ke-91 itu Wasyams. Surah 92 Wallail. Surah ke-100 berapa? Qul a'udzu birabbil falaq, 113 dan 114 Qul a'udzu birabbin nas. Tapalai mi dua itu? Nah, dua mani tabaca. Iya, Wasyams tapala, tapi aja tapala yolo, aja na Wallail jolo. Wasyams, Wallail, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Itu pada wae bosie dalle. Tapi melo pi labu matanna esso. Sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib. Makanya kalau imam, pegawai sara, petugas sara sudah tiba di masjid, alaki jo korang, tabaca iyaro. Sedapat mungkin namo tapala, tapakeangi korang. Apa iya ko mangajiki, titamu iya tu korangnge, de nabuta matatta. Itu barakka'na korang. Itu namo tu pakkapala korangnge ko mitai Al-Quran itu, insya Allah tidak buta matanya. Iya ko mangajiki nakabur pakkitatta, aja mo takkacamata, tasappurui matatta, tabacangi salawat, tilau ko Puang Allah Ta'ala supaya naparewakangi pakkitatta supaya bisa membaca Al-Quran dengan sempurna. Pasti dia kembalikan nikmatnya. Mega idi nakabur mata, tappa malani kacamata. Aja, tilaui. Makkeda, "Wae, marejjing apa, Ustaz?" Ada kuncinya. Iya ko majjenneki, ajjulu mataki, aja tatutui matatta. Bacangi salawat, insya Allah. De naberubah pakkita itu. Aja tatutui matatta ko majjulu mataki. Makkeda, "Marejjing mopa, Ustaz?" Iya ko bangngi tauwe. Nabaca, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pasitumpui dua kanuku indo limatta. Nappa tabaca, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Timau yokko ingatta nappa tassussong ko matatta katellu. De nabuta matanna tu tena lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatu ibaca ko ciaki makkacamata. Tapalani. De mupa. Ah, iya ko de mupa tapalai, iya ko mattangangi mangaji, tapi mangaji pi baca Quran. Na engka ayat iruntu, nadapi Samiun Basir. Tapalenna i dua indo limatta koro kalimat Sami dan kalimat Basir. Nappa tapatama ko langit-langit e, nappa tasussong ko matatta tabacangi salawat siba la haula wala quwata illa billah. Tagetteng lettu ko dodo cili te monri. Tenrai. Tabaca la haula wala quwata illa billah. De nabuta iyatu tau, de tona mataru-taru nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu untuk menjaga dua nikmat Allah. Iya ko de mopa tullei, pakai yang keempat. Laoki toko kacamata mangukur. Iya. Itu kuncinya. Tapi bagi orang tuaku yang sudah umur agak lanjut, saya wasiatkan, ada satu surah jangan tinggalkan, Suratul Mulk, Tabaraka. Tabacai paling bagus sesudah sholat Isya atau sesudah sholat subuh atau di waktu tengah malam atau sebelum subuh. De naburu watakkalena tauwe narekko naamalkan Suratul Mulk setiap malam. Jasadnya akan utuh. Makkeda, "Wae, de apa wulle iya itu, Ustaz?" Itu makanya Suratul Mulk disebut surah Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Iya ko de tulle nasaba kesibukan mareppaki, ada satu kuncinya. Baca basmalah 100 kali setiap sudah sholat subuh. Akkasiratu, nappa tillau barakka'na. Degaga aga-aga manre watakkalena tekko laleng kuburu narekko naamalkangi basmalah itu. Makkeda de mopa ulle, mama, aga nape ulle? Kulu Allahu nape akka 10. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Magampang ni ro di. Iya, masuki pole masigi tabaca ni kulu Allahu. Tapi engka kuncinna. Iya ko dalle, kuncinna lima. Aja tasalai masigi e ko mapettang mopi. Salama depa napita tanae aja tarewa. Makanya nanti keluar ketika tanah kelihatan. Aga barakka, de namasussa pakkalinongnge isappa. Iya nengka tau mapettang mopi nalo sappa dalle, titai, masussa to tu pakkalinong. Yang kedua, iya ko manreki aja nalliweng limatta majjeppu. Iya. Biasa loro. Engka manu kiolona, engka bale okoro, malliweng limanna. Pada eskapator e. Magai, iya ko engka tau mala agaga naliu malliweng mabela, magai. De napole dalle narekko de naurusu. Tapi iya ko kuemi yolona nala tauwe murusukangi dalle. Iyanatu disunnahkan tidak melangkahi makanan. Magai, Bu? Makanya orang Bugis napakeangi baki supaya weddingi putara. Saya sudah 1 jam lebih ceramah ini. Ai de, iya namatakko uttu, ku manassi sijanni. Kemudian, saya wasiatkan itu tadi. Kemudian yang ketiga, ada hal yang tidak boleh kita tinggalkan. Yang paling pokok tadi adalah sedekah, namo anre mi assidekkang. Kega, iyanatu ampai to matoatta riolo engka istilahnya kalau ada itu mula balu. Pabbalu-balu, bunga tarale balu-baluna tappa nala sebagian dari situ dia sedekahkan. Iyana riaseng mula balu. Iyopi diasengngi mula balu, irakko otai nappa yassillekeng. Tassilla to dalle. Makanya itu Nabi Ibrahim, de nanre agaga ku palennakang ko benena narekko de nassidekkangi, de nolli tau untuk sibawangi manre. Aga barakkana, de nanre api 40 hari 40 malam dibakar, dia tidak terbakar. Iyanatu ampai nengka tau tuli massidekkamo, de nanre api bola. Apalagi ada tim hadrah, di sini tinggal ya, Pak. Saya wasiatkan, saya dapatkan di dalam salah satu kitab, siapa yang membaca Maulidul Barzanji satu kali saja di rumahnya dalam 1 tahun, maka rumah itu tidak akan terbakar selama 1 tahun. Iya ko nonroi te mabbarasanji ko tu bolae namo cicami sitaung, dalam 1 tahun itu tidak akan terbakar. Tu barakka'na barasanji. Karena salawatan. Makanya napesan memang Nabitta, tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai aku daripada yang lainnya. Makanya to matoatta riolo ko melli oto, mabbarasanji jo nappa napake. Nasaba dia mendahulukan cintanya kepada Rasulullah. Lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana. Iya, botting paru, mabbarasanji. Aga tugasna botting parue? Massiara kuburu. Supaya paringerangi mate tu tauwe. Yang kedua, ziarahi makam para wali. Kau minta berkahnya supaya anak-anakmu bisa menjadi seorang wali. Makanya tu ampai to matoatta riolo macca, mepi ramalang nappa botting. Mepi ramalang, siminggu melo tama ramalang nappa mappabotting, nasaba ko purai buka, belum makan, hanya minum air putih kemudian berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dare tu makkunrai, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Itu barakka'na itu, Pak. Iyana riaseng buka arak. Tapi de nacocok ko imang, nasappa ita ko masigi. Rekeng silopu imang nateddeng. Karena itu belum makan. Pas selesai minum air putih, sebelum makan apa-apa, di bulan Ramadan setelah berbuka, langsung berhubungan dengan pasangan, narekko takko iyatu nassabari makkunrai natampu, maka anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu bisa kita buka di kitab Ihya Ulumuddin. Itu barakka. Laba ni. Sabaraki. Yang terakhir saya wasiatkan, ini yang paling pokok juga. Tadi makkedaka aja, ada beberapa larangan itu di kitab Imam Sarmuji. Jangan menyapu di rumah di malam hari. Pantangan betul itu. Karena malaikat rahmat. Makanya ko tama bola ada baca, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya dibaca ko tama bola. Makanya di dalam Quran surah An-Nur itu Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai," ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, salami dirimu. Aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya ko "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" itu menutup pintu jin supaya tidak masuk ke dalam rumah. Baru dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," ibere sellengi ale siba malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Nappa tabaca Qul Huwallahu wekka tellu supaya malomoi dalle ko tu bola, anak-anak kita tidak akan miskin. Itu janjinya. Kemudian aja tallullukangi wajuji pakewe. Mattangangi pake nyallulluka. Biasa di HP we yallulukang ko wajujue. Kacamata di jilbab e migetteng. Oh, itu menolak rezeki 40 hari. Itu bahayanya. Atau wajuju meloe disimpan kemudian dipakai sebagai lap padahal melo mopi pake. Biasa kan diludu wajuju melo sessa. Yallulukang, maka memang sessa ko baje. Oh, itu pantangan. Aja lalo tapake massappa dalle. De nulle madecengi tau itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarmuji itu. Jangan membiarkan pakaian bermalam di luar rumah. Karena nonro itu jin. Nah, ini yang banyak. Deto gaga koe. Oh, maega. Jangan biarkan jendela terbuka sampai maghrib. Sudah asar tutup jendela. Tapi usahakan pintu rumahmu lebih dulu terbuka daripada matahari terbit. Supaya magai. Nah, engka tu biasa hawa subuh. Biasa ko poleki massempajang subuh, biasa ki nakenna hawa itu. Makaya macekke, sejuk, tarik itu masuk. Tagettangi ko nakenna kiaro. Ada itu biasa hambusan, tarik itu, ambil itu hawa itu. Masukkan ke dalam tubuh, kemudian berdoa minta kesembuhan. Karena hawa itu adalah penyembuh bagi orang yang punya sakit. Nah, gitu. Tapi iya ko mabbuka pintu ki, aja na iyaro kenna ki pammulangi, karena itu bahaya. Karena kadang itu rihil ahmar, dari situ kadang orang kena penyakit stroke. Tapi iya ko pole ki massempajang subuh to masuk pole masigie, nengka angin tabberru dengan hembusan lembut dan itu sangat dingin, sejuk. Taiso ittama iyaro. nappa taniakeng malai pabbura. Itu obat segala penyakit. Itulah yang disebut dengan angin di subuh hari. Topi di bahasa Arab, wah. Jadikan itu sebagai obat. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Inti ko degaga tu le mala ceramahku mappammula pammulana lettu capa'na, cidi bawang pasengeng. Cidi bawang. Ya ko iya natajama insya Allah selamat. Aga? Kuncinya satu, iyanaritu usahakan toli namalomo pappeneddingnge. Itu kuncinya. Toli tapakanjaki rampenna nyawata. Itu ji kuncinya kehidupan. Ya ko de tulle motoi massempajang penni, iya banna tajagai. Kalbu kita yang kita jaga. Karena orang yang terjaga kalbunya, itu adalah orang yang insya Allah diberikan kemudahan oleh Allah. Ya ko degaga tulle mala, iya tona pe ko puraki massempajang parellu, tale lima atautta, tapatadang ko wattata sebelah kiri. Sedikit ibu jari didorong ke atas. Baca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tuassir tiga kali. Magai, degaga sussa toloi dalam kehidupan. Ya ko engka aga-aga mai susaiki, insya Allah itu sudah selesai baru kita lewat. Itu barakkana, tapi rutinkan. Makkeda, "Wede, apa le mingerang maneng, Alam Nasrah maneng pe tabaca ke 100, jangan kurang dalam sehari semalam. Namo anak-anakta najami to Puang Allah Ta'ala, tidak akan mendapatkan kesusahan." Ya ko demo patulle mate bawang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.